Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo payopanābhayopanābhayoparato abhayoparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno bhikkhū puggalā ācikkhati khattaparamatthenāti. Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattāparamatthena. Vāsabbe ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikattāparamatthena. Vāsabbe yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattāparamatthena. Kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā, ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā, ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, adhigatapaccayo. 37 องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ลงพระทันธรรมดา ซึ่งวันนี้พระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดรูป ซึ่งในกำลังของพระภิกษุที่เจ็ดเดียวกัน เจ้าคณะตำบลเก่า เจ้าอาวาสวัดศรีมงคลบ้านเตี้ย ได้นำพาพระภิกษุสงฆ์ทั้งแปดรูปสวดพระอภิธรรมเจ็ดคาถา ถ้าว่าปีนี้ไปทางเจ้าภาพไม่มีจิตศรัทธากุศล อภิมนต์พระพุทธเจ้าจำนวนสี่รูป ให้สวดอภิธรรมในประเทศที่สามลำดับต่อไป ถ้าทางเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านเก่า ท่านกำนันอัญชลี จันทร์ขุน กำนันตำบลเก่า ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพจุดเทียนพระคาถาบูชาพระธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญครับ